Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хуласемпе районсенче вырнаҫтарнӑ референцлӑ станцисем Чӑваш Ене тӗнче уҫлӑхӗнчен сӑнама пултараҫҫӗ. Полици банк карттипе усӑ куракансене асӑрхануллӑрах пулма ыйтать. Ултавҫӑсем йышланнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта Анӑҫри ҫӗршывсенче анлӑ сарӑлнӑ ал ӗҫне иленнӗ. Унта реборн пуканесем ӑсталакансем пур. Республика правительствин ертӳҫи Иван Моторин Мускавра ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ. Унта вӑл туризма аталантарассипе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвне хутшӑннӑ. Унта патшалӑхӑн тӗллевлӗ программи кӑҫал еплерех пурнӑҫланнине сӳтсе явнӑ. Регионсенче 2015 ҫулта туризма аталантарма уйӑракан укҫа-тенке вӑхӑтра ҫитересси пирки канашланӑ. Интернет пулӑшнипе паян темӗн те тума пулать. Пӗр-пӗр хут ӗҫӗпе халь черетре тӑмасан та юрать. Электронлӑ заявкӑпа республика миграци службине те тухма май пур. Ун пирки пирӗн сюжетра. Ҫак хӗрарӑм патшалӑхӑн пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче регистраци витӗр тухнӑ хыҫҫӑн ют ҫӗршыв паспорчӗ илмешкӗн заявка пама шут тытнӑ. Интернет пулӑшнипе ҫакна пурнӑҫлама унӑн 10 минут кӑна вӑхӑт иртнӗ. Малтанах вӑл шикленнӗ, анчах мӗн тумаллине хӑвӑрт чухласа илнӗ те ӗҫе тӳрех майлаштарма май килтернӗ. Ют ҫӗршыв паспорчӗсӗр пуҫне кунта Раҫҫейӗнне те илме пулать. Урӑх ҫӗршыв хӑнине пирӗн пата килмешкӗн ирӗк илме те компьютер пулӑшнипе май пур. Интернет урлӑ панӑ заявкӑна хӑвӑрт пурнӑҫламашкӑн миграци службин ӗҫченӗсем вӗсемпе ҫыхӑнмашкӑн телефон номерне е электронлӑ адреса та ҫырса яма ыйтаҫҫӗ. Миграци службине электронлӑ заявкӑсем панипе ӗҫ мӗнлерех ансатланнине ултӑ пине яхӑн ҫын ӑнланса илме пултарнӑ та ӗнтӗ. Ку нумаях мар пек, анчах усӑ курнисем питӗ кӑмӑллӑ. Вӑхӑт перекетленни, документсем еплерех куҫнине тӗрӗслесе тӑма май пурри, пурнӑҫлакан ӗҫ пахалӑхӗ акӑ мӗн суйласа илеҫҫӗ пирӗн республикӑра пурӑнакансем. Игорь Поручиков, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Республика. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенчех ГЛОНАСС тытӑмне хута янӑ. Шел те, вӑл хальхи йышши технологисемпе тупӑшма вӑйсӑртарах. Ҫавӑнпа информаци обществи программӑпа килӗшӳллӗн 2020-мӗш ҫулччен республикӑра тӗл палӑртакан тытӑм хута ярасшӑн. Тӗнче уҫлӑхӗнчен республикӑри кашни муниципалитетӑн ҫӗр лаптӑкне палӑртма пулать. Референтлӑ станцисем Чӑваш Енре уйӑх ҫурӑ каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Малтанхи план тӑрӑх 2017 ҫулта ҫеҫ ӑна хута ямалла пулнӑ. Китайран илнӗ аппаратпа усӑ курнипе унӑн хакӗ йӳнелнӗ. Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле, Куславкка, Патӑрьел, Улатӑр, Етӗрне тӑрӑхӗнче пӗрер станци вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Ҫак хӑватлӑ технологи пулӑшнипе ӑҫта мӗнле учреждени, уй-хир, транспорт тата ытти хатӗрсем пулнине хальхи вӑхӑтра пӗлме пулать. Ку ҫӑмӑллӑхпа кадастр инженерӗсем, геодезистсем, Ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансем усӑ курма пултарӗҫ. Ҫулсене тӑвакансем те вӗсемпе тухӑҫлӑн усӑ курӗҫ. Ку программӑпа паллашас кӑмӑллисен информаци политикин министерствин ӗҫченӗсемпе ҫыхӑнмалла е вӗсен сайтне кӗмелле. Америкӑра, Европӑра ку спутник тытӑмӗпе тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫейре те вӑл ҫӗнӗлӗх мар. Мускав, Санкт-Петербург, Тюмень хулисенче хӑйне лайӑх енчен кӑтартнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Республикинче Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Информаци ушкӑнӗсем республикӑри мӗнпур хулапа района ҫитсе килчӗҫ. Аякра вырнаҫнӑ ялсенче халӑхпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. Вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Халӑха тӳлевсӗр юридици канашлӑвӗ парассине чӳк уйӑхӗнче ачасене право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелли куна халалланӑ. Шкулсенче мероприятисем йӗркелемелли пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех пухӑннисемпе ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӗрлӗ хатӗрсене хӗллене тирпейлесе лартмалли, ҫынсене пушартан сыхласси, эрех-сӑрапа алхасассинчен асӑрханса тӗрлӗ мерӑсем йышӑнасси пирки тата ытти ыйтусене тишкерчӗҫ. Информаци ушкӑнӗсен ертӳҫисем ҫав кун вырӑнтах халӑха йышӑнчӗҫ, вӗсене куллен канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн отпускне Алтайра ирттерет. Вӑл мӑшӑрӗпе тата хӗрӗпе йӗлтӗр спорчӗн вӗрентӳ центрӗнче сывлӑхне ҫирӗплетет. Кунтах черетлӗ хӗллехи сезона Раҫҫей йӗлтӗрҫисен пӗрлештернӗ команди те хатӗрленет. Ҫав йышра пилӗк чӑваш ҫамрӑкӗ те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ентеш-спортсменсемпе тӗл пулса ӑшпиллӗн калаҫнӑ, вӗсен пурнӑҫӗпе интересленнӗ. Пластик карттӑпа усӑ курма питӗ меллӗ. Паян вӑл пурин аллинче те пур, ҫамрӑксенчен пуҫласа пенсионерсем таранах. Анчах ултавҫӑсем те ҫывӑрмаҫҫӗ. Ҫынсен укҫине хӑйсен кӗсйине чикес текенсем ултав меслечӗсене ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Вӗсен серепине лекекенсен шучӗ те кунсерен ӳссе пырать. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче ҫеҫ кунашкал 400 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Преступниксен серепинчен мӗнле майпа сыхланмалла? Кун пирки паян Шалти ӗҫсен министерствинче ирттернӗ пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Сирӗн счет ҫинчен 1000 тенкӗ хывса илнӗ. Кунашкал телефон ҫине килекен СМС-хыпар ултав тӗсӗсенчен чи анлӑ сарӑлнӑ тӗслӗх пулса тӑрать. СМСра телефон номерне те палӑртаҫҫӗ. Банк ӗҫченӗ тенине илтсен чылайӑшӗ хӑйӗн картти ҫинчен пӗтӗмпех каласа параҫҫӗ. Сисӗнмесӗрех сирӗн счет ҫинчен 30 000 ҫухалать. Преступниксем кунашкал тӗрлӗ схемӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Чи кирли вара – банк карттин номерне тата пин-кодне никама та пӗлтерме юраманни ҫинчен манас марччӗ. Акӑ нумаях пулмасть Шупашкарта чикансен ушкӑнӗ кинеми шучӗпе пуйнӑ. Ватӑ ҫынна куҫ пӑвса ӳкӗте кӗртме пултарнӑ. Цыган ҫынсем карчӑка каланӑ ӗнтӗ пирӗн кинемее, что порчӑна снимать тӑвас пулсан пӗтӗмпе те пӗтӗм килте мӗнпур укҫа, мӗнпур ылтӑн ҫӗмек мӗнсем хаклӑ япаласем пурне пӗрте пуҫтармалла та вара специальный ритуал туса ӗнтӗ ҫак почтӑна снимать тӑватпӑр тесе. Ҫемье кӑна пирӗн кинемей хӑйӗн мӗнпур сбережени виҫӗ банкран снимать туса пӗтӗмпе пӗтӗм виҫӗ банкран тӑхӑрҫӗрпине яхӑн ытла. Мобильлӗ банкпа та яланах сыхӑ пулмалла. Хӑшӗ-пӗри телефон номерне улӑштарнӑ хыҫҫӑн малтанхине сӳнтерме манать. Мобильлӗ банкран пӗлтерӳсем вара ҫав номер ҫине килсех тӑраҫҫӗ. Ҫакӑнпа усӑ курса преступниксем сим-карттӑн малтанхи хуҫин укҫине йӑкӑртма пултараҫҫӗ. Личный кабинет уйрӑма кӗрсе укҫа-тенкӗ ӗҫлеттересси анлӑ сарӑлнӑ ӗнтӗ. Интернета тухмалли пӗр телефон, банкпа ҫыхӑнмалли вара тепӗр телефон пулсан хӑрушсӑртарах пулӗ. Банковской картӑн пин-кочӗсене, номерсене никама та пама юрамасть, никама та кӑтартас ҫук. Магазинсенче те если ҫак мӗнсемпе карточкӑсемпе пользоваться тӑватӑр пулсан та магазинта ӗҫлекенсене те ҫак номерсене, пин-кодсене кӑтартма кирлӗ мар. Но ку вӑл самый чи, мӗнле калас, Преступниксен ҫул уҫса пырать. Ҫул уҫса пырать, да. Мӗншӗн тесен преступниксем ҫак карточкӑсенчен укҫа вӑрлас тесен вӗсене именно ҫак цифрӑсем, ҫак именно ҫак номерсем кирлӗ. Тӗрӗссипе, банк карттипе ҫыхӑннӑ преступленисене уҫса пама питӗ кӑткӑс. Укҫине Шупашкар хулинче вӑрланӑ тейӗпӗр, анчах ултавҫӑсем таҫти аякри регионсенчен. Ҫавӑнпа та уголовлӑ ӗҫе унта пуҫараҫҫӗ, тишкереҫҫӗ. Хӑш чухне банксем ку е вӑл хыпара паманни те следстви ӗҫне чарса лартать. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулни нимӗн те ҫитмест. Банк картти ҫинчи укҫасӑр тӑрса юлас мар тесен шанчӑксӑр СМС-хыпарсем ҫине ан хуравлӑр. Енчен те иккӗленӳ ҫуралчӗ пулсан банка кайса ыйтса пӗлсен аванрах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Террористсем камсем вӗсем, мӗнле тӗллевсем вӗсен? Ҫын террористла ушкӑнсен витӗмне мӗнле майпа кӗрсе ӳкет? Ҫак ыйтусене «Антология антитеррора» ярӑмра хуравлама тӑрӑшнӑ. Документлӑ фильмсене «Россия 24» канал чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗччен кашни кунах 23 сехет те 30 минутра кӑтартӗ. Шупашкар районӗн сучӗн йышӑнӑвӗпе Йӑршшу юханшывӗнчи пулӑсене наркӑмӑшлантарса вӗлернӗшӗн Юрма агрохолдинг агрономне 250 000 тенкӗлӗх штрафлама йышӑннӑ. Аса илтеретӗп, ку инкек пӗлтӗр пулса иртнӗччӗ. Промышленноҫ аталанӑвӗ хӑйӗн сиенлӗ производствипе экологи лару-тӑрӑвне ҫулсерен хавшатса пырать. Наукӑпа техникӑри ҫитӗнӳсем халӑха ырлӑх кӳреҫҫӗ пулсан, ҫутҫанталӑка вара ытларах сиен. Сывлӑша варалакан хутӑш, юханшыв пахалӑхне начарлатакан тӗрлӗ сиенлӗ япалапа наркӑмӑшланнӑшӑн судпа та айӑплаҫҫӗ. Апла пулин те пирӗн хушӑра усал ӗҫ тӑвакансем сахалланмаҫҫӗ. Йӑршу юханшывӗ халӑх пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем Хурӑнлӑх ялӗ ҫывӑхӗнче пӗвеленӗ ҫырма хӗррине час-часах пул тытма, канма ҫӳренӗ. Кунтан хӗлле те, ҫулла та халӑх татӑлма пӗлмен. Пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнчи пӗр кун пӗве сасартӑк мӑшкӑлтӑкпа тулнӑ. Таврана ырӑ мар шӑршӑ сарӑлнӑ. Шыв ҫине наркӑмӑшланнӑ пулӑ виллисем туха-туха выртнӑ. Тивӗҫлӗ службӑсем производство каяшӗсене Ершева Лапсар поселокӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ Юрма агрохолдинг кӑларса янине хӑвӑрт тупса палӑртнӑ. Кайӑк-кӗшӗк каяшӗсем шыва икӗ кун юхса выртнӑ. Унсӑр пуҫне тасамарлӑх 2 гектар ҫӗре, 3 гектар ытла вӑрман тӑрӑхне вараланӑ. Ҫапла майпа Юрма агрономи айӑпӗпе ҫутҫанталӑка 19 миллион ҫурӑлӑх тӑкак кӳнӗ. Суд ӑна ҫавӑншӑн 250 000 тенкӗлӗх штрафлама йышӑну тунӑ. Игорь Поручиков, Республика. Пӗтӗм тӗнчери ача кунне халалласа Шупашкарта чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ ятарласа профилактика рейчӗ ирттерет. Ӑна йӗркелеме сӑлтавӗ пысӑк. Кӑҫалхи вунӑ уйӑхра республикӑра ачасемпе ҫыхӑннӑ 200-е яхӑн авари регистрациленӗ. 5 ача вилнӗ, 204-шӗ аманнӑ. Ҫавӑнпа асӑрхаттару ӗҫӗ пирки полицире самантлӑха та манмаҫҫӗ. Ачасем ытларах чухне автомобильте ятарлӑ кресло пулманран тата ҫул урлӑ каҫнӑ чухне шар кураҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗслӗхре аслисем айӑплӑ пулсан, иккӗмӗшӗнче вара пӗчӗкскерсем тимлӗ пулманран, юраман ҫӗртен каҫнӑран шар кураҫҫӗ. Хура кӗрхи кунсене шӑпӑрлансене ҫул ҫине асӑрхама та йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халӗ курткӑсене ятарлӑ ҫутатакан хӑюсемпе кӑлараҫҫӗ. Ун пек тум ҫук пулсан вара паллӑна сумка е тумтир ҫине ҫакма май пур. Кун пирки полици ӗҫченӗсем ятарлӑ рейд вӑхӑтӗнче каласа парӗҫ. Операци транспорт ытларах ҫӳрекен автоҫулсем ҫинче, халӑх ҫул урлӑ каҫакан вырӑнсенче, вӗренӳ учрежденийӗсен ҫывӑхӗнче иртӗ. Шӑпах кунта инкек йышлӑ пулать. Рейд вӑхӑтӗнче ҫул-йӗр инспекторӗсемпе вӗсене пулӑшакан ҫамрӑксем тӗттӗмре курӑнакан паллӑсем валеҫӗҫ. Чӑваш Енре те ют ҫӗршывсенчен килекен ӑсталӑхсем тымар яраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче акӑ кунта пурӑнакансем халиччен илтмен реборн пуканисене ӑсталама пуҫланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Светлана Гондарина 3 ҫул каялла реборн пуканисем пирки илтмен те пулнӑ. Анчах тӑван хӗрне ҫуралнӑ кун ячӗпе хӑйне евӗрлӗ парне тӑвас тенӗ. Интернет уҫлӑхӗнче, паллах, тӗлӗнтермӗшсем самай. Ҫапах чӑн-чӑн пепкесем евӗр пуканесен ӳкерчӗкӗсем унӑн пуҫне кӑна мар, чун-кӑмӑлне те тивнӗ. Пӗрремӗш реборн пуканине алӑра тытса курнӑ хыҫҫӑн Светлана Гондарина ҫакӑн пек тӗлӗнтермӗше хӑй ӑсталама шут тытать. Икӗ хӗре пӑхса пурӑннӑран ҫак пӗлӳ ытлашши пулманнине асӑрхать. Чӑн-чӑн реборн пуканине тӑвиччен вӑл пӗр ҫул интернет урлӑ вӗреннӗ. Вӗреннӗ чух та, кӳлепесене ӑсталанӑ чух та йывӑр пулчӗ тет пултаруллӑ пике. Юрать интернет уҫлӑхӗнчи ӗҫтешсем Светланӑна хӑйсен канашӗсемпе хавхалантарсах тӑнӑ. Пӗрремӗш Ева Мари ятлӑ пуканепелен Светлана хӗрӗ паянхи кун та вылять. Ун хыҫҫӑн ӑсталанӑ реборн пуканисем туса пӗтернӗ хыҫҫӑнах укҫалла туянакансем те тупӑннӑ. Пукане ӑсталассине пике ювелирлӑ ӗҫпе танлаштарать. Калӑпӑр, сӑрӑ ҫине тепӗр сий хуриччен айӗсене ятарлӑ аэрогрильте ҫунтарса типӗтме тӳр килет. Ҫапла вара 25 сий таран сӑрӑ хумалла. Ҫав вӑхӑтрах ӑстаҫӑ кӗлеткене юн тымарӗсене тата турӑ паллисене вырнаҫтармалла. Ҫак хӗрлӗ паллӑсене пула пуканесем чӗре пепкесем пекех курӑнаҫҫӗ. Йывӑрлӑхӗ те нумай пулмасть ҫуралнӑ ача виҫипе пӗр тан. Чӑваш Енре чӗрӗ пуканесене тата тепӗр ӑстаҫӑ тума пуҫланӑ. Екатерина Николаева Якунина хӑйӗн пепкисене пластикран тӑвать. Аллисене, урисене интернетри лавккасенчен саккас туса мар, хӑй аллипех ӑсталама тӑрӑшать. Екатеринӑн хӑйӗн икӗ тӑван ывӑлӗ пур, анчах ӑна яланах хӗр ачасем илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ытларах чухне хӗр пуканесене ӑсталать. Юлашки вӑхӑтра ӑна тӗрлӗрен саккассем параҫҫӗ. Мӗншӗн тесен алӑсти ӳкерчӗксем тата фотосем тӑрӑх кӳлепеллӗ кописем тӑвать. Чӗрӗ ачасем евӗр реборн пуканесене чӑн малтан чикӗ леш енче тума пуҫланӑ. Вӗсене психика енчен хавшак ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетекен клиникӑсенче анлӑн усӑ курнӑ. Ун хыҫҫӑн вӗсемпелен ачасӑр ашшӗсемпе амӑшсем туянса винилпа пластик пепкисемпе киленме пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра реборнсемпе Раҫҫейре те самай ҫын кӑсӑкланать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев. Шупашкар Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленет. Кӑҫал хула урамӗсем диодлӑ хӑюсемпе, шурӑ хӑмпӑсемпе, ретро-открыткӑсемпе капӑрланӗҫ. Раштавӑн пӗрремӗшӗ тӗлне тӑватӑ чӑрӑш лартма палӑртнӑ. Чи пысӑккине республика лапамне вырнаҫтарӗҫ. Вӑл 22 метртан кая мар пулать. Сарлакӑшӗ те 8 метр таранах. Чӑрӑша ӳкекен тумла евӗр гирляндӑсемпе илемлетӗҫ. Тепӗр иккӗшне Чӑваш драма театрӗ умне лартмалла. Йӑлӑмри Сосновкӑра та капӑрлатнӑ йывӑҫ вырнаҫтарӗҫ. Шупашкарти Ленин районӗнчи йывӑҫсене сарӑ, хӗрлӗ тӗслӗ диодлӑ хӑюсемпе илемлетӗҫ. Гагарин урамӗнче вара шурӑ гирляндӑсем ҫакаҫҫӗ. Информаци хӑмисем билборд панно ҫине Ҫӗнӗ ҫулпа чӑвашла-вырӑсла саламсем пулӗҫ. Ретро-открыткӑсем хулари чарӑнусене илемлетӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре авалхи вырӑс ҫурчӗсем тата Хӗл Мучи резиденцийӗ уҫӑлӗ. Ҫакӑ пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.